Pani ahibi. Ami nijon tu kole bi khotom hoise. Naparibo, ahibi, Isor ba nohoile to koise. To Buddhist manu to iman biswas korise. Oh, Christian manu ekta para mata to eni to nohobo koi kena. Tai chari kena polai kena jaise. Tai jon ha korise. Tai jon ke prarthana korise. Oh, Isor. Ami laga life te guli lagibo nidibi. Ami dushman hath te jabo nidibi. Aro moi laga sathi to apuni khushi kuribi. Konoba eneka prarthana kuribole ahi kena ase? Khali nijor laga chuka bachile hoise. Khali nijor laga matha safe hoile hoise. Hosa laga Khrista pabitro atma tar laga jiban te nathaka karne apuni pai eneka hoi. Hoile bi ketia apuni laga jiban te pabitro atma ahi jabo, nijor laga family karne yat nathaka hoi jai. Amen. Moi nishina, apuni nishina giri kena thaka manu khan ke uthabole karne koshish kore. Jisor hi apuni moi logote judgment time te, rapture time te apuni moi ke question hudibo, moi din dibi koise. Apuni pastor 10 years thakise niki nohudibo. Apuni etu sansar te doctor thakise niki nohudibo. Apuni etu prithibi te apuni education director thakise niki, nohole engineering thakise niki nohudibo. Jisu hi apuni moi ke hudibole laga time ekdin ahibo. Hey, biswasi bacha khan. Biswasi bacha khan. Ab ghutna niche kuribole laga homoi bar hoi ase. Aji kali laga, etu situation laga time te apuni moi suku pani kiribo lage, ghutna te taki ulabo lage. Ghutna te apuni laga prarthana taki ulabo lage, apuni laga prarthana biswas nai. Aru apuni ketia prarthana kuribo, suku pani kira nai koile apuni prarthana kura nai. Jisor to prarthana kura suku pani lage. Shanti nathaka manu khan ke shanti kuribole dibole prarthana hi ase de. Mon dukh kuri kena thakia manu khan ke medicine dia tu prarthana hi ase de. Biswasi bacha. Hoile bi Khrista manu khan prarthana kurile bishi lab bishi kore. Prarthana apuni kiman prarthana kuribo, etu laga prarthana tu Jisu hi apuni moi karne tayari kuri kena ase. Awaz etu ulai kena ahise. Etia ema olop clear nai, olop piche te tai clear hoi jabo na. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Biswas kore. Jisu apuni ke chamai. Moi MA kuri kena, degree kuri kena service napai. Moi Isor kam kuri kena atma napai koa khan, youth koa khan, yate ahibo paribo. Etu rasta dikhai dibo. Etu rasta dikhai dibo. Koi bi, koi bi, olop gyan kuribo manu ahe. Moi rasta dikhaise na, etu rasta bon nokoribo de. Bon nokoribo de rasta. Yes, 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 yes. Come, come, come. Hey, difference. Apni difference karne jai. Come. Okay, okay, okay. Rasta dikha. Bimar manu khan, tai khan ke sabi de. Apuni ke bimar jaga te dikha. Amen. Ha? Olop side te rakhi dibi na. Olop side te rakhi dibi na, tate aru guide kuri dibi. Counselors khan, apuni confuse kuri na nabohibo. Volunteers khan bi tate ki kuri ase yate ahi? Tonight, last service, apuni laga gift dedicate kuribo lage volunteers khan. Hobo, hobo. Iman care nokurile bi hobo, moi ekjon ekjon ke skim kuribole ase aji. Aji laga service olop deri hobo, kon bi taratari nokuribi. Service khotom nohoi kena jaile, yate kiman bi atma ase. Biswas kuri. Biswas kuri. Jesus name. Down kuri. Uthabi. Uthabi. Down. Up. Uthabi. Uthabi. Hey. Enika kuri. Enika kuri. Jisu laga naam te. Touch. Isor ami ke maaf kuri dibi. Aji healing kuri dibi. Moi apnar kam kuribo. Amen. Praise the Lord. Hilabi. Hilabi. Uthabi.